Tõnd pʋʋsda yãmb fãa ne tõnd Zu-soabã la d Fãagra Zeezi Kirist yʋʋre. Nous vous saluons toutes et tous dans le nom de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Wẽnnaam leb n maand la neere tɩ d yek taaba n na n kẽng taoore ne d leçon biblique. Dieu nous a fait la grâce et nous nous sommes rencontrés encore pour continuer la leçon biblique. Pʋʋsda yãmb fãa sẽn be Burkina Faso la sẽn be tẽmsã taaba n paam tõnd n kelgdẽ wã, Wẽnna ning y barka. Nous vous saluons, vous tous qui êtes au Burkina Faso et qui êtes à l'extérieur du Burkina Faso, que la grâce de Dieu soit avec vous. Tõnd ba-biiga tʋmd n taaga pasteur Yusuf Sawadgo sẽn mi maan leçon n kõt yãmba rasmã noora b laafɩ wã pa waoog ye, rẽ n kɩte tɩ d na n kẽng taoore la d kot n tɩ pʋʋs Wẽnnaam b yĩnga tɩ kala ka Wẽnnaam na n pak sore b na n le wa sɩngame. Notre frère et collègue, le pasteur Issoufou Sawadogo, qui présentait la leçon biblique, eh bien, ces 2 jours ne se sent pas très bien. Nous prions et nous vous demandons de prier également le Seigneur pour que d'ici là qu'il puisse se rétablir et qu'ensemble nous nous retrouvons encore dans la leçon biblique. Rũndã tõnd bee zãmsgã a yoob soab zugu. Aujourd'hui, nous sommes à la leçon numéro 6. La koe-zug kãsengã gomda ne tõnd wẽn-doogã vɩɩmã yelle. Le grand thème parle de la vie de l'Église. La rũndã tõnd sẽn na n yã bũmb ninga Sɩɩg-sõng wa tɛta. Aujourd'hui, le point que nous allons ensemble méditer, le Saint-Esprit comme guide. La tõnd sũ-bĩngr koɛɛgã be Jean koe-noogo chapitre 17 verset 13. Le verset à retenir se trouve dans l'Évangile selon Jean chapitre 16, le verset 13. A yeela be woto: la sõngdã sẽn yaa sɩd sɩɩgã sã n wa, bãmb na tɛ yãmb sɩda fãa pʋga. Il est dit: Quand le consolateur sera venu, l'Esprit de vérité, il vous conduira dans toute la vérité. Yaa tõnd Zu-soabã Zeezi Krista sẽn wa n sɛɛb tʋʋmdã n dat n loog b ba nengẽ wã la b togs b karen-biisã koe-noog kãngã. Eh bien, c'est notre Seigneur Jésus-Christ. Après avoir accompli la mission sur cette terre, il a annoncé cette bonne nouvelle à ses disciples. A yeela b lame a yaa sõma tɩ mam loog n ba nengẽ, tɩ bala mam sã n kẽngẽ, sõngdã na n waame n wa sõng yãmba. Il dit: Il vous est avantageux que je m'en aille, car si je m'en vais, le consolateur viendra et vous accompagnera, vous aidera. Sõngdã na n waame n wa tɛ yãmba. L'aide viendra et il vous conduira. Tõnd korengã zĩig be Jean 17 verset 9 wã n karem tɩ ta 15 wã. La lecture biblique se trouve dans Jean chapitre 16, le verset 5 au verset 15. La tõnd rũndã zãmsgã na kẽndrã yaa bũmb a yiib la d na n gese. Et le plan de la leçon ce jour, nous aurons à méditer sur deux petits points. Pipi soabã a na n tɛ tõndo. Premièrement, qui nous guide? Yiib n soabã, Sɩɩg-sõng sã n tɛ tõndo. Deuxièmement, quand le Saint-Esprit est notre guide. Leçon wã rãmba wala me tɩ zãmsgã rãmb tɩʋsa b gomd b zãmsgã woto n yeele vɩɩmã pʋga tõnd ratmã sã n yaa tɩ ta Wẽnnaam yam, tõnd segdame n bas tɩ Sɩɩg-sõng tɛ tõndo. Tʋʋma yembre verset 4 ne verset 9 wã pʋga, a Zeezi kota karen-biisã tɩ b reeg Sɩɩg-sõngo sẽn deng tʋʋmã buud fãa, sẽn deng tʋʋmã fãa maanego. Tõnd nengẽ yaa wãn wãna? Eh bien, pour bien développer ce sujet, nous introduisons en disant que dans la vie, si notre désir est de plaire à Dieu, nous devons laisser le Saint-Esprit nous guider. Dans Acte 1, le verset 4 et le verset 8, Jésus recommande aux disciples de recevoir le Saint-Esprit avant toute action, avant tout service. Qu'en est-il de nous? Tõnd sã n dat tɩ tõnd sẽn maan bũmb ninga fãa ta Wẽnnaam yam, Si nous voudrions que tout ce que nous allons entreprendre puisse glorifier Dieu, dal lame tɩ tõnd bas tɩ Wẽnnaam Sɩɩg-sõng tɛ tõndo. Il va falloir que nous nous abandonnons à Dieu et que le Saint-Esprit de Dieu nous conduise. Yaa Sɩɩg-sõngõ n mi Wẽnnaam daabo n tõe n wilg tõnd sora tɩ d rɩke la d maan tɩ ta bãmb yam. C'est le Saint-Esprit de Dieu qui connaît la volonté parfaite de Dieu et qui puisse nous guider sur le droit chemin. Yaa rẽ n kɩt tɩ tõnd Zu-soabã Zeezi Krista sẽn wa n na n zẽk n kuil b ba nengẽ wã. B yeela b karen-biisã sẽn deng yãmb sẽn na n maan bũmb ning fãa yãnesẽ yãnesẽ tɩ sõngdã n bas sẽn na n tʋma wa yãmb nengẽ tɩ yaool n kẽngẽ. Lorsque Jésus-Christ devait repartir vers le Père, il dit à ses disciples, bien avant d'entreprendre quoi que ce soit, bien avant de faire quoi que ce soit, attendez d'abord le Saint-Esprit que mon Père va vous envoyer, c'est lui qui va vous guider sur le droit chemin. La de tɩ Sɩɩg-sõngõ Wẽnnaam sẽn na n tʋm tɩ wa tẽedbã zugã yaa sore yaa tõogo yaa noor b sẽn na n kõ ned fãa t'a yaool n kẽngẽ maan Wẽnnaam daabo. C'est-à-dire que le Saint-Esprit que Dieu lui-même va donner, va mettre dans la vie des croyants, eh bien c'est une voie, ce sont des recommandations, c'est la loi de Dieu et ce sont des directives que cet Esprit-là donnera à tous les disciples. Baa tõnd sẽn vɩ dũni ning pʋgẽ wã d yãtame tɩ b sã n dɩk ne tʋʋma walla b sã n kõ ned naam b wilgda la so-tũudsi b sẽn gũud t'a maan tʋʋm ninsã la b kõta la noor n yeele tõnd mii nin-kãngã soaba tĩiri tõnd ninga tʋʋm kãng taoore tõnd kõta la noor t'a tʋme. Eh bien, dans notre vie sociale, nous remarquons que lorsque vous employez quelqu'un, ou vous envoyez en mission quelqu'un, ou encore vous assignez une tâche à une personne, vous lui donnez des recommandations, vous montrez la voie à suivre, vous montrez ce que vous attendez de lui, ce qu'il devrait accomplir. Woto me yel n tɩ tõnd kẽng n maan Wẽnnaam daab la Wẽnnaam tʋʋmde yaa tɩlɛ tɩ tõnd yãn sẽn gũ Sɩɩg-sõngo sẽn na n wa kõ tõnd pãnga la noore la b wilg tõnd Wẽnnaam daab tɩ d maane. Il en est ainsi également dans notre vie de la foi. Pour bien faire l'œuvre de Dieu ou encore agir pour la gloire de Dieu, il va falloir attendre le Saint-Esprit qu'il vienne nous donner les recommandations, nous donner l'autorité, le pouvoir, la détermination avant que nous ne puissions faire quoi que ce soit. Yaa woto la tõnd Zu-soaba Zeezi Krista sagl karen-biisã tɩ b maane. Voilà les conseils que notre Seigneur Jésus-Christ a donnés aux disciples, ce qu'ils devraient obéir et accepter. La tõnd leçon wã zãmsda sokda tõnd yaa sã yaa ne tõnd nengẽ rũndã rũndã yaa wãn wãna. Eh bien, la leçon nous pose la question aujourd'hui. Qu'en est-il de nous aujourd'hui? D na n karema pipi na kẽndrã. Le premier point, nous avançons. Ãna n tɛt tõndo koe zugã la woto. Le thème, donc le titre dit: Qui nous guide? Tõnd zamaana yaa ligda pãnga naamã la zab-teedã pãnga n tɛt n yɩɩda tõnd wẽn-dotã nengẽ yaa wãn wãna yaa Wẽnnaam bɩ yaa ligdã walla naamã bɩ tõnd sũ-bĩngr koɛɛgã wilga tõndo tɩ Sɩɩg-sõng tʋʋmda yembr yaa tɩ tɛ tõndo Sɩɩg-sõng na n tɛɛ tõnd sɩda pʋga Zã 16:16 tõnd sã n ka vɩ sɩda pʋga rãl ka Sɩɩg-sõng n tɛ tõnd ye. Notre monde est de plus en plus guidé par la puissance de l'argent, le pouvoir et la force des armes. Qu'en est-il de nos églises, pardon? Qui dirige nos familles, nos vies? Est-ce Dieu, l'argent ou le pouvoir? Notre verset à retenir nous renseigne que l'une des missions du Saint-Esprit est de nous guider. Le Saint-Esprit nous conduira rien que dans la vérité. Jean 17, le verset 17. Si nous ne vivons pas dans la vérité, nous ne sommes donc pas conduits par le Saint-Esprit. Ãna n tɛt tõndo. Qui nous guide? Zãmsdã wilga tõnd kaane tɩ sã ne tõnd zamaana tõnd sẽn bɩ a pʋgẽ dũnna rũndã wã ligdã naamã walla zab-teed pãnga n zãad zamaana. Eh bien, je vais dire, l'enseignant ici, à travers la leçon, dit que notre monde est guidé par la puissance de l'argent, la puissance des armes et tout cela. La tõnd wẽn-dotã rũndã rũndã. Mais dans nos assemblées, dans nos églises aujourd'hui, yaa ãna n tɛt tõndo. Qui nous guide? Ãna n tɛt tõnd d zagsã pʋse. Qui nous guide dans nos familles? Rĩnga yaa naamã yaa ligdã walla yaa pãn-tõog buud toor-toor bɩ. Est-ce le pouvoir, eh bien l'argent ou encore, je vais dire, la domination? Tõnd sũ-bĩngr koɛɛgã reng n goma ne tõnd yel-kãngã. Eh bien, le verset à retenir nous renseigne à propos de tout cela. La sõngdã sẽn yaa sɩd sɩɩgã sã n wa, b na n taɛ tõnd sɩda fãa pʋga. Quand le consolateur sera venu, l'Esprit de vérité, il vous conduira dans toute la vérité. Tɩ tõog n maan Wẽnnaam daabo. Pour accomplir la volonté de Tɩ Dieu, tõog n maan Wẽnnaam tʋʋmde. Pour faire l'œuvre de Dieu, Tɩ tõog n zãad zakã sõma. Pour bien prendre soin de nos familles, Tɩ tõog n ges wẽnd-doogã sõma. Pour bien prendre soin de l'Église, Tɩ wẽnd-doogã tall vɩɩm sẽn tat Wẽnnaam yam. Pour que l'Église ait la vie qui plaise à Dieu, A yaa sõma la a yaa tɩlɛ tɩ d paam sɩɩg-sõngo tõnd vɩɩmã pʋga. Eh bien, il est incontournable, il est, je vais dire, obligatoire pour nous d'avoir le Saint-Esprit dans notre vie. Yaa bãmb n wilg tõnd so tɩ d dɩke. C'est lui qui nous montre les directives, la voie à suivre. Yaa bãmb n mi Wẽnnaam daab n na n wilg tõnd tɩ d maane. C'est lui qui connaît la volonté parfaite de Dieu et qui nous montre la volonté de Dieu à Rẽ faire. Na n kɩtame tɩ tõnd tõog n zãad zakã, n zã wẽnd-doogã la d maan Wẽnnaam tʋʋmdã wa Wẽnnaam sẽn date. C'est en cela que nous pourrons prendre soin de notre famille, prendre soin de l'Église, de l'Assemblée et encore agir pour la gloire de Dieu. Wala tõnd sũ-bĩngr koɛɛgã sẽn yeelã. Comme le verset à retenir nous dit, Sɩɩg-sõng na n taɛ tõnd sɩda fãa pʋga. Le Saint-Esprit nous conduira dans toute la vérité. Dal pipi bãn sẽn wilg tɩ tõnd vɩɩmã walla tõnd wẽnd-dota walla tõnd Wẽnnaam tʋʋmdã yaa Wẽnnaam Sɩɩg-sõng n tar tõndo. Le premier signe qui montre que notre vie, notre assemblée, notre église est conduite par l'Esprit Saint, Yaa sɩda sẽn na n be be. C'est lorsqu'il y a la vérité. Sɩd segd n zĩnda tõnd goamẽ wã. Eh bien, dans nos propos, il doit avoir la vérité. Tõnd yel-manem wã sɩd segd n zĩnda be. Dans nos attitudes, nos comportements doivent avoir la vérité. Bala Sɩɩg-sõng na n taɛ tõnd sɩda fãa pʋga. Parce que le Saint-Esprit nous conduira dans toute la vérité. Sɩd sã n wa ka be be, S'il n'y a point de vérité, m yam yoaada Sɩɩg-sõng bee ne tõndo. Je crains fort si toutefois il y a encore le Saint-Esprit en nous. Tõnd segd n vɩ sɩda pʋga. Nous devons vivre dans la vérité. Rẽ tõnd wilgdame tɩ tõnd vɩɩmã la tõnd zaka la tõnd wẽnd-doogã yaa Sɩɩg-sõng n tɛte. En cela, nous prouvons que notre vie, notre famille et notre Église est conduite par le Saint-Esprit. Tõnd zãmsgã na kẽndrã yiib n soaba yetame yaa. Le deuxième point de la leçon dit ainsi, Sɩɩg-sõng sã n tɛt tõndo. Quand le Saint-Esprit est notre guide, A yeela be woto tõnd sã n tar Sɩɩg-sõng wa tɛta tõnd vɩ sik n meng pʋga, tõnd gomda sɩda, tõnd nonga neb a taaba ne nonglem sɩd sɩda, tõnd kõta sugr wa Wẽnnaam sẽn kõt tõnd sugrã, tõnd sõngda taaba la tõnd kõta Wẽnnaam tʋʋmdã yĩnga, tõnd zãagda d mense ne yel-wẽna a nemsã buud fãa pʋgẽ tɩ maan Wẽnnaam daabã la tõnd tara pel-kɛgemse tɩ kẽ Wẽnnaam soolmã pʋgẽ bɩ d bas tɩ Sɩɩg-sõng t'a y tõndo. Quand nous avons le Saint-Esprit comme guide, nous vivons dans l'humilité, parlons la vérité, aimons les autres d'un amour sincère, pardonnons comme Dieu pardonne, nous nous aidons et nous donnons pour l'œuvre de Dieu. Nous nous éloignons du péché sous toutes ses formes pour faire la volonté de Dieu et avons l'assurance d'hériter le royaume de Dieu. Laissons donc le Saint-Esprit nous guider. Sɩɩg-sõng sã n tɛ tõndo. Si le Saint-Esprit nous guide, Bũmb ning sẽn wilg tɩ Sɩɩg-sõng bee ne tõndã, ce qui prouve que le Saint-Esprit est en nous, yaa tɩ tõnd vɩɩmã pʋga Sɩɩg-sõng biisã wala Sɩɩg-sõng bila na n pukame. C'est que dans notre vie de tous les jours, le fruit de l'Esprit se fera voir. Tõnd sẽn maan bũmb ninga fãa pʋgẽ, Sɩɩg-sõng bilã ne a yal n dãmbã na n pukame. Dans tout ce que nous ferons, eh bien, le fruit de l'Esprit se révélera à travers nos actions. Sik n meng segd n zĩndame. Il doit y avoir l'humilité Tõnd goamẽ wã, tõnd tʋʋmẽ wã, dans nos propos, dans nos actions. Bũmb ning fãa tõnd sẽn maan beoog sẽn vẽ fãa wã pʋga, Eh bien, dans tout ce que nous entreprenons tous les jours de notre vie, tõnd maanda la Wẽnnaam yĩng wa Kolos sẽn tãab n pisi la a tãabã sẽn yetã. Nous le faisons pour Dieu comme Colossiens chapitre 3, le verset 23 le dit. D maan bũmba fãa Wẽnnaam yĩnga. Faites tout pour la gloire de Dieu, Sik n meng pʋga. Dans l'humilité. N leb n paase, En plus de cela, tõnd gomda sɩda. Nous parlons la vérité. Tõnd sẽn na n yeel bũmb ninga Ne tõnd vɩɩmã fãa tũuda taaba. Ce que nous aurons à prononcer, ce que nous disons, doit refléter notre vie et doit convenir à notre vie. La sɩda loogr poore tõnd leb n tara nonglem. En plus de la vérité, nous avons l'amour sincère, Ba-biil nonglem. l'amour fraternel. Nonglem sẽn n pukdi n wat ne vɩ-noogo tõnd ne taab sʋka. L'amour qui se révèle et qui apporte la paix et la joie de vivre ensemble. La rẽ poore tõnd leb n kõta sugri. Et en plus de cela, nous pardonnons. Yã wã fãa yaa bãn sẽn wilgdi tɩ tõnd yaa sɩɩg-sõng n tɛt tõndo. Toutes ces choses révèlent que nous sommes conduits par le Saint-Esprit de Dieu. Tõnd yaa sugr dãmba. Nous sommes pardonneurs. Tõnd basdame tɩ looge. Eh bien, nous pardonnons réellement. Bala tõnd miime Parce que nous savons tɩ ned ninga tõnd ba-bi-poaka walla tõnd ba-bi-raoogã yẽ me yaa ninsaal wa tõndo. Parce que nous savons que notre frère ou notre sœur est également humain comme nous. Wala yẽ sẽn tudga tõnd me tõe n tudga beoogo. Comme c'est lui qui a fauté, nous pouvons fauter aussi. Wala yẽ sẽn beeg tõnda pa gũud tõnd me tõe n beega ned a to beoogo. Lui qui nous a offensés aujourd'hui, peut-être nous également, nous allons offenser quelqu'un d'autre demain. La tõnd sã n yɩ sugr dãmba, Mais si nous sommes pardonneurs, sugrã kɩtdame tɩ laafɩ zĩnd tõnd pʋsẽ. le pardon nous donne la paix intérieure. La sugrã leb n pakda kʋɩlemsã taaba tõnd ne taab sʋka. Et le pardon ouvre et fraye un chemin entre nous La a kõta sɩɩg-sõng losrem tɩ sɩɩg-sõng kell n tʋm ne tõndo. et donne encore la faveur à l'Esprit d'agir en nous. Tõnd sõngda taaba. Et nous nous entraidons. Yã wã yaa bũmb sẽn yaa bõn-kãsenga Eh bien, c'est très très important tɩ ned fãa tagsa to yelle. que chacun puisse penser et songer à autrui. Wẽnnaam sebrã yeelame tɩ pãng sẽn tar pãngã tẽ pãn-komsem dãmbã yelle. La parole de Dieu dit que celui qui est fort pense aux faibles. Dẽ bãn ning sẽn wilg tɩ tõnd vɩɩmã la tõnd zaka la tõnd Wẽnnaam tʋʋmdã la tõnd wẽn-doogã yaa sɩɩg-sõng n tɛtɩ. Ce qui montre, le signe qui prouve que notre famille, notre vie, notre Église est conduite par le Saint-Esprit de Dieu. Ned fãa sẽn maan bũmb ninga pʋga maanda sẽn tõe tɩ yak n na yɩle n yɩ nafre neb a taab me yĩnga. C'est que dans les actions de chacun d'entre nous, chacun fait pour le bien-être d'autrui et pour le bien-être de tous. Ka tagsd m meng yell bal ye. Eh bien, on ne s'intéresse pas uniquement à soi-même. La sõngda neb a taabã me On arrive à soutenir les autres tɩ neb a taab me tõeme n wa sõng foo nindaare. parce que peut-être un jour, d'autres personnes viendront à ton secours également. A yaa sɩɩg-sõng bãnde. Eh bien, c'est un signe de la présence du Saint-Esprit. La wakat kãngã tõnd kõta Wẽnnaam tʋʋmdã yĩnga ne yam leoogo. Et en ce moment, nous arrivons à donner pour la gloire de Dieu et pour l'œuvre de Dieu. Da de tɩ d miime tɩ tõnd sẽn be zamaan ninga pʋgẽ bũmb ning fãa tõnd sẽn dat n maane la lame tɩ d gom wala ligd yelle wa paoong yelle ned fãa segd n ninga toogo Wẽnnaam tʋʋmdã na kẽng taoore. Eh bien, nous savons dans notre vie d'aujourd'hui, si nous parlons, il va falloir que nous évoquons également le concept de l'argent. Parce que tout ce que nous aurons à faire, nous aurons besoin certainement de l'argent. La sɩɩg-sõng sã n tɛ tõndo, Mais si le Saint-Esprit nous conduit, a yaa nana tɩ tõnd ning nug Wẽnnaam tʋʋmdã eh pʋga. bien, il est facile pour nous de donner pour l'œuvre de Dieu. A yaa nana tɩ tõnd sõng n na yɩl tɩ Wẽnnaam tʋʋmdã kẽng taoore. Il est facile pour nous de soutenir pour que l'œuvre de Dieu avance. Bala tõnd miime tɩ tõnd sẽn tara yaa Wẽnnaam n so. Parce que nous savons que ce que nous avons comme bien, tout appartient à Dieu. Yaa Wẽnnaam n kõ tõndo C'est Dieu qui nous a donné tɩ d yɩ zãadb bala. pour que nous en prenions soin en réalité. Dẽ tõnd gũudame tõnd zãadame la Wẽnnaam sã n wa rat tɩ b maan bũmb bãmb yʋʋrã yĩnga a yaa nana ne tõnd tɩ tõnd rɩke n ning Wẽnnaam tʋʋmdã pʋga. C'est dire que c'est pour Dieu, mais nous, nous jouons le rôle de garder en réalité. Nous gardons et nous préservons, nous entretenons. Lorsque Dieu a besoin de ça dans son œuvre, nous devenons encore plus légers de donner pour l'œuvre de Dieu. Bũmb ning me sẽn wilg tɩ sɩɩg-sõng n tɛt tõndo, Ce qui révèle encore que nous sommes conduits par le Saint-Esprit, tõnd zãagda d mensã ne yel-wẽnã a nemsã buud fãa. c'est que nous nous éloignons du péché sous toutes ses formes. Yel-wẽnã yaa wala ned sẽn sã n yaa ne tẽeda. Le péché est, comparativement, si nous prenons l'exemple d'un chrétien, Yel-wẽnã yaa wala a tẽed sã n wa maan yel-wẽnã yaa wala ned sẽn n paam sor zug fõobo. Eh bien, un chrétien qui pèche, c'est comme une personne qui a eu un accident de circulation. A pa yam leoog bũmb ye. Eh bien, ce n'est pas par plaisir. Pa sẽn programme ye. Ce n'est pas programmé en réalité. Yaa bũmb sẽn yaa lingri. Eh bien, c'est une surprise T'a lebg yel-pakre. Et c'est devenu un problème. La ned sã n lʋɩ a pʋgẽ, Et si quelqu'un tombe là-dedans, a ka na n zĩ be n kaoosdẽ ye. Eh bien, il ne demeurera pas, perdurera pas dans cette chute. Bala sor zug tɩ fo sã n paam fõobo, Parce que si vous avez un accident de circulation, fo ka na n zĩnd sora zugu n gãe be n pa yikd ye, sã n paas pa tõe n yikame. Eh bien, tu ne tarderas pas, tu ne demeureras pas sur la voie couchée, à moins que tu n'aies réellement la force pour t'évader ou te reprendre encore. Bala a pa yam leoog bũmb ye. Parce que ce n'est pas par plaisir. A yaa woto me ne yel-wẽnã sẽn wat n kẽ tẽed vɩɩm pʋga. Il en est ainsi du péché qui prend naissance dans la vie d'un chrétien. Pipi bũmb tẽed sẽn yaa sɩɩg-sõng n tɛt zãagda meng ne yel-wẽnã a nemsa buud fãa. Premièrement, un chrétien conduit par le Saint-Esprit fuit le péché sous toutes ses formes. La baa wakat sã n wa zĩndi tɩ pãn-komsem yĩnga wala bũmb a to yĩng kɩ t'a lʋɩ yel-wẽnã pʋga, Et même malgré tout ça, s'il arrivait plutôt qu'il tombe par faiblesse dans le péché, a pa yẽnesd be n kaoos ye. Eh bien, il n'y demeure pas. A yita tao-tao. Eh bien, il sort de là rapidement. Wa ned sẽn paam fõob sora zugu a mik t'a ka pogle n yik n zoe n fo n vuug wees wall fo n yik n zoe n leb kɩr sora kɩrenga sãn pa rẽ remork bɩ mobil belrã to tõe n waame. Comme quelqu'un, bien sûr, qui a été victime d'un accident de circulation, qui va se relever promptement si toutefois il a la possibilité, eh bien, se mettre à l'abri parce qu'un autre danger peut le rejoindre là. Sɩɩg-sõng sã n tɛt foogo, Si le Saint-Esprit te conduit, yel-wẽnã fo zãagda f meng ne a yaa sɩda, tu t'éloignes du péché, la baa yel-wẽnã sã n wa mat foogo, et même s'il arrivait que le péché, eh bien, te tachette, fo baoora tao-tao n data tɩ yel-wẽnã paam yiisgo. Eh bien, tu travailles très rapidement à ôter ce péché-là. Yaa yẽnda la sɩɩg Wẽnnaam sebrã sẽn gom ne tõndo yɩlg n meng yellã. C'est pourquoi la parole de Dieu nous parle de la sanctification. Bala ninsaal buudã fãa sẽn mi Wẽnnaam la Wẽnnaam Sɩɩg-sõng sẽn tɛta, a sũur sãamda ne yel-wẽnã wakat fãa. Parce que quiconque connaît Dieu et est conduit par le Saint-Esprit s'attriste bien sûr du péché. Bɩ Wẽnnaam sõng tõndo Eh bien, que Dieu nous aide. Tɩ d yɩ neb sẽn na n zoe n zãag ne yel-wẽnã. Que nous soyons ces hommes-là qui fuiront toujours le péché. Rẽ me na n sõnga tõndo Cela nous aidera. Tɩ tõnd tar sũ-keelem walla pel-kɛgenga Que nous ayons l'assurance tɩ tõnd na n paama Wẽnnaam soolmã. Du royaume de Dieu. Alleluya. Alléluia. Tɩ tõnd na n paama Wẽnnaam Que soolmã. Nous hériterons du royaume de Dieu. Bõe yĩnga, Parce que Sɩɩg-sõng tɛta tõndo. Le Saint-Esprit nous conduit. Bɩ d bas tɩ Sɩɩg-sõng tɛɛdo. Eh bien, laissons-nous guider par le Saint-Esprit. Yaa tõnd mensã vɩɩm pʋgẽ, Que ce soit dans notre vie, yaa tõnd zagsã zãag pʋgẽ, que ce soit dans la gestion même de nos familles, yaa wẽn-doogã tõnd ne ba-biis lagm n taarã pʋgẽ, que ce soit la relation entre nous et les frères en Christ à l'église, walla yaa tõnd sẽn maan Wẽnnaam tʋʋmdã pʋgẽ, ou que ce soit dans l'œuvre de Dieu, Sɩɩg-sõng sã n tɛt tõndo, si toutefois le Saint-Esprit nous conduit, tõnd na n maana tʋʋmdã wa Wẽnnaam sẽn date. Nous allons faire l'œuvre de Dieu comme Dieu le veut. Bala yaa Sɩɩg-sõng n mi Wẽnnaam togsg la Wẽnnaam daabo n tõe n wilg tõnd nana nana. Parce que c'est le Saint-Esprit qui connaît la volonté parfaite de Dieu et qui peut nous montrer cette volonté que nous accomplissons. Tõnd zãmsgã sɛta kaane. Eh bien, ici s'arrête l'enseignement. La tõnd tara sokd sa yiibu. Ben, il y a deux questions à poser. Pipi sokra la woto. Voici la première question. Ãnna n tɛt foom? Qui te guide? Ãnna n tɛt foogo? Qui te guide? Ne zãmsgã tõnd sẽn yã wã, Eh bien, par rapport à ce que nous avons vu dans la leçon biblique, ned fãa vɩɩm pʋgẽ a tõe n bãnga ne ning sẽn tɛtã wã. Eh bien, dans la vie de chacun, eh bien, vous pouvez savoir qui vous guide présentement. La zãmsda wa n yeelame d bas tɩ Sɩɩg-sõng tɛɛdo. Et enfin, l'enseignant de dire, laissons-nous guider par le Saint-Esprit. Yiib n soakdgã yetame. La deuxième question est la suivante. Bõe n maande Sɩɩg-sõng sã n yaa tõnd tɛta? Que se passe-t-il quand le Saint-Esprit nous guide? Sɩɩg-sõng sã n tɛt tõndo. Lorsque le Saint-Esprit nous guide, Yaa bõe ne bõe n maande? qu'est-ce qui se passe en réalité? Yaa bõe bãn ne bõe bãnd n be tõnd vɩɩmã pʋga? Quels sont les signes qui se font voir dans notre vie? Yaa bõe la nebã na n yã tõnd pʋgẽ n bãng tɩ Sɩɩg-sõng n tɛt tõndo? Qu'est-ce que les gens verront en nous et sauront en réalité que nous sommes conduits par le Saint-Esprit? La bõe biisi la tõnd wʋmda sẽn wilg tɩ yaa Sɩɩg-sõng n tɛt tõndo? Et quels fruits produisons-nous pour prouver en réalité que le Saint-Esprit est en nous et nous conduit? Bɩ Wẽnnaam sõngdo. Que Dieu nous aide La bɩ d bas tɩ Sɩɩg-sõng taɩdo. et que nous nous abandonnons au Saint-Esprit, Tɩ d maan Wẽnnaam daabo. qu'il nous guide à accomplir la volonté de Dieu. Tõnd Zu-soabã Zeezi maasem yĩnga. Au nom puissant de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Amina. Amen. Amen.